E parti di retiro ainda nos no ta kla kompletamente kuné. E ta dependé di e negosiashonnan òf e palabrashonnan ku tin, pero segun dianan ta bai, esei tambe AFA lo traha riba dje pasobra finalmente nos ophetivo ta pa e asuntu di retiro kita for riba mesa. Pero nos mester a sòri si pa gobièrnu i maneho sinta na mesa pa nan por palabrá riba e puntonan di doló i puntonan ku nan ta kere ku einan nan por haña solushonnan. Ta kuenta di sèn. Bo por duna nos algun informashon riba kiko nan a papia ku otro ku ta un indikashon ku ta na bon kaminda? Bon, Capriles ta indiká ku nan tin un debe na mas o ménos 5 mion, asuntu di VUT. Esei nan a bisa ku tin un desishon den korte kaminda nan ta e organisashon responsabel awor. Esei nan a papia ku gobièrnu, anto gobièrnu na su turno a hasi e kontakto, laga nos bisa, ku APC i par di Capriles tambe nan a papia ku maneho di APC. Pues riba esei lo mester wak kon ta yega na un areglo pa atendé ku e parti ei. Tin otro parti kaminda Capriles ta duna hustisia sierto servisio. Mester kabe palabrá e ora ei ku via di hustisia dirèkt Capriles ta haña e pago p'esei òf ku e ta sigui manera e ta tumando lugá via di un otro instansia di gobièrnu ku no ta hustisia direktamente. Pero riba esei nan tambe nan tin ku haña palabrashon. Anto e klaro ku tin di aber ku asuntu di sèn, anto den e parti di ku oumento di tarifa tambe nan tin ku kabe papia pa wak di ki forma esei por tuma lugá. Anto finalmente Capriles ta haña un, laga nos bisa, un solushon pa e problemanan di asuntu di finansas ku nan tin. Kuantu sèn mester bin? Lo ta bon si gobièrnu tuma e desishon kaminda nan por oumentá e tarifanan konforme di e preis ku tin kaba, no ta un oumento di pa otro preis ku no ta eksistí. Anto ku esei mi ta imaginá mi ku Capriles a hasi su kalkulashonnan, e kantidat di servisio ku e ta duna, e kantidat di klientenan ku e tin, ku esei lo trese un montante basta respetá aden ku e por kubri e partinan di gastu di personal i tòg laga nos bisa hasi su otro mantenshonnan i su otro kosnan finansiero.